Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Pandan sa mwan Zilyet, Biro Meteorolozi in rekord tanperatir pli ba ki 27 degre santigrad, sa i fer ki sa enn 27 i pli fre ki bann oparavan. Zil Mwayèn i annan son prop laplikasyon ki bann viziter i kapab servi pour ganny plis lenformasyon lo sa zil. Lakour pe esper soumisyon prosekisyon ek ladefans pour donn en desizyon lo si rezidans sa koup Valabhji pou kontinyen reste anba kontrol lapolis. Paspor Sesel i mont ankor lo en lot ran pour ariv 28yenm lo lendeks enternasyonal Henley. Nou pas lo bann detay. Biro Meteorolozi in dir ki zot in rekord tanperatir pli ba ki 27 degre santigrad pandan sa mwan Zilyet, konpare avek bann lannen avan dan sa bann menm letan. Zot kot tanperatir ti abitye 28.6 degre santigrad, letan ki pei i dan sa letan 27. Martina Zemia in konmans lapes depi ki in aret lekol. Sa i fer ki pandan plizyer lannen, Martine in al lapes preski toulezour, menm dan letan 27. Se pour sa rezon ki Martine in dekrir sa enn 27 diferan konpare avek bann avan. Sa lannen, mon get sa 27 en pti pe dir, en. Wi, bon pe dir. Lanmer i move, benzin li menm li'n monte. Ki ler ou pe al dan delo, pwason pa pe ganny kantite parey ti pe ganny lontan. Epi lanmer i move osi. Napa bokou kannot parey laretret i sorti la. De nou, trwa nou ki sorti, be i en pe dir, sa 27 la. Peser in toultan ganny afekte plis avek 27, sa i akoz divan ek kouran for ki fer li difisil pour bann peser al lapes. Sa vwayaz i en pe pli for. Son kouran for, napa pwason. Kouran i pli for, pa zis kantmenm i pe vant koumsa, me selman kouran i ris laba, i en pe pli for, pli danzere sa kouran. Apre, divan osi tou. Divan osi i en pe pli for ki lannen pase, ti byen kalme. Letan tro move, pwason napa osi. Be wi. Donk, be sa lwen, pas Marti dan laroul, la. Biro Meteorolozi in dir ki depi ki 27 in konmanse, zot in rekord en bes dan tanperatir. Sa i akoz divan for ek lapli ki pe tonm pli souvan. Sa bes dan tanperatir i fer ki pei in pli fre ki labitid e bokou dimoun in santi sa lefe. Isi La Misère, nou'n plizoumwen abitye avek lafreser, me selman nou'n remarke nou osi dan sa dernyen de trwa semenn ki'n pase, en pti pe pli fre, i annan en pe plis zanfan ki'n ganny flou, menm lafyev, en pti pe plis absenteism. E nou war osi ki bann zanfan ti abitye petet dan bomaten, ver 9 er koumsa, zot in tir zot pil oubyen zot jacket. Me la nou'n war menm ziska lafen lazournen zot ankor ladan. So, sa i montre pour dir lafreser in ogmante opre de, bon pe letan nou pa santi li koumsa. Letan ou pe gete, ou war li en pe fre, ti annan en pti lapli tou, a. Lapli kas nou kou, letan ou pe gete. I fre, aswar i fre, bezwen dormi dan ou jacket, apre ek ou soset, apre tapi. Meteorolozis Egbert Kat i dir ki konpare avek bann lannen avan kot tanperatir dan letan 27 i abitye 28.6 degre santigrad, sa lannen in desann pli ba ki 27 degre santigrad. Dabor, 27 li menm in konmans en pti pe pli boner ki normalman i konmanse. E sirtou dan sa mwan tar Zen pour al lo Zilyet, divan lafors in ogmante kot in en pe pli for ki normal. Normalman pandan letan 27, annefe Zilyet i mwan kot nou tanperatir normalman pli ba, i normalman 28.6 i son normal, me sa lannen in desann en pe pli ba ki sa kot nou pe ganny bann tanperatir par anba 27 menm parler. Menm si Biro Meteorolozi in vwar ki i annan en sanzman dan lafason ki 27 pe afekte pei sa lannen, Msye Kat in dir ki sa napa nanryen pour fer avek sanzman klima ki pe kontinyelman afekte lemonn. I enportan osi ki nou pa ganny sa konfizyon ant sa kondisyon letan ki nou pe gannyen la, pour sey pour relate li avek sanzman klima, akoz i pa neseserman parey. Sanzman klima, nou get li en pti pe lo pli lonterm, nou get tandans, me kanmenm sa tandans parey partou dan lemonn, i pe montre ki tanperatir pe gradyelman monte, i pa anpese ki bann lannen ant ou ganny bann kondisyon ki tanperatir desann en pti pe pli ba. E se egzakteman sa ki'n arive sa lannen. Biro Meteorolozi in dir ki si soley i kontinyen tape, lapli i aret tonbe e divan i kalmi, parey in leka dan sa de trwa zour ki'n pase, zot ekspekte ki tanperatir pou monte, Ki fer ki sitiasyon letan pou vin parey abitye sak fwa pei pas atraver vandswet. Lakantite ka COVID-19 aktif dan pei in desann pour ariv 151, sa i 140 lo Mahé, senk lo Praslin, senk lo La Digue e enn lo Zil Felisite. Lakantite ka ki pe anrezistre par semenn i 17. Distrik avek pli bokou ka i Beau Vallon avek 12 ka, swivi par Anse aux Pins avek 11 ka. An se moman, napa okenn pasyan ki'n admit dan fasilite tretman COVID-19. Depi ki COVID-19 in konmans rekorde Sesel, an tou, i annan 45 429 ka, e ladan 45 110 in fini rekipere e 168 lanmor relye avek sa maladi. Delegasyon Sesel in fini ariv Grann Bretanny, Birmingham, e zot tou zot byen. E dan ankor en pe letan, apre 11 er diswar, zot pou ganny rankont byenveni dan vilaz Zwe Commonwealth. Plis detay lo sa size taler dan Nouvel Spor avek Jefferson. E zis pour rapel ou ki louvertir sa seremoni pou an direk lo SBC 3, Zedi apartir 11 er diswar, e bann levennman sportif sa zwe pou pase lo SBC 3 toulezour. Zil Mwayèn i annan son prop laplikasyon ki bann viziter i kapab servi pour ganny plis lenformasyon lo sa zil. I ti lanse Sanmdi lo sa zil menm. Se Prezidan Ramkalawan ki ti ganny privilez pour lans sa laplikasyon apele Moyenne Island. Sa i en linisyativ Fondasyon Zil Mwayèn pour promouvwar sa zil, in ganny fer par lakonpannyen Game App baze Mont Fleuri. It has information about all the features of Moyenne Island, and it is gamified app. So we see a lot of quizzes, videos, so people can even enjoy and interact with the app. Engage is a word we always hear about, you know, how to engage the visitors, how to engage even when they go back. And, you know, just providing content and information is available everywhere on Google, internet, but unless you do something with it, you're not engaged. So this app allows you to not only look at it, but use your fingers, which means, you know, you answer the quiz questions, you press the videos, and you get some points by doing that. You know, if you answer the quiz questions correctly, you know how well you know your Moyenne Island. So the idea is it spread the awareness about Moyenne Island. And the people who are involved, they invite their friends to do it. Soon you'll see social media presence for Moyenne Island, and people would be inviting their friends to experience this. Se Lendi ki Lakour pou ekout demann lo si lapolis pou gard kontrol lo propriyete koup Valabhji ziska ki zafer posesyon ilegal zarm avek aminisyon i fini. Ozordi ankour, le de kote, prosekisyon e ladefans, in argimante akoz, wi oubyen non, sa propriyete i devret reste anba kontrol lapolis. Prosekisyon in dir ki lefet ki zarm in ganny trouve dan rezidans sa koup, sa li menm i en lofans anba lalwa prevansyon kont terorizm. Bokou bann kestyon ladefans i lekel ki responsab pour mentenir sa landrwa. Ziz Mohan Burhan in demann zot pour fer en soumisyon an ekri e prezant avek li letan i retournen ankour Lendi. O Komiser Sidafrik pour Sesel, Dokter Lamalani Nelly Manzini, in rann en vizit kourtwazi Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, ozordi kot Maison Quéau de Quincy. Toulede in sezi loportinite pour reafirm zot lyen ekselan korperasyon ant le de pei date depi 1993. Zot in osi agree ki toulede pei i kapab benefisye avek kanmarad dan sekter tel ki tourizm, lagrikiltir, spor e kiltir e lasante osi. Dokter Manzini in osi eksplik lo bann defi ki son pei pe fer fas avek apre COVID-19 e linondasyon ki ti afekte provens KwaZulu-Natal resaman. Sesel e Sidafrik pou ansanm prezid trwazyenm komisyon konzwent Sesel-Sidafrik lo korperasyon bilateral ki ekspekte fer demen le 26 ziska Vandredi le 29 Zilyet. Paspor Sesel i klase 28yenm lo lendeks enternasyonal Henley. Sa in sorti dan rapor ki sa lorganizasyon in pibliye pour trwazyenm kar sa lannen. Dapre sa lendeks, paspor Sesel i permet vwayazer antre dan 153 pei san bezwen viza, e se sa i akoz ki paspor Sesel in mont 28yenm apre ki i ti 29yenm lo sa lendeks dan rapor 2021. I annan antou 199 paspor bann diferan pei atraver lemonn ki'n ganny evalye e ganny pwen dapre lakantite destinasyon kot zot pa bezwen viza pour kapab antre. Premye lo sa lalis i paspor Zaponnen ki'n dan sa pozisyon depi 2018, ki permet vwayazer antre dan 193 pei. 10 zenn Seychelwa Nautical Cadets in kit Sesel Sanmdi pour al Sri Lanka, kot zot pou swiv zot dernyen faz formasyon avek SYNEC. Sa bann Nautical Cadets ti konmans zot formasyon konman maren avek SEPEC an kolaborasyon avek ANHRD an 2019, pour zot ganny zot konpetans konman zofisye. Sa bann etidyan pe ganny akonpannyen par Sharon Pool, ki Shipping and Administration Manager. Sa formasyon pou ale pour 9 mwan e apre zot pou fer en legzanmen ekri e osi en oral. Si zot termin avek sikse, zot pou ganny en sertifika konpetans avek SMSA pour zot kapab travay konman en dezyenm zofisye. Anvil, i annan anviron 31 landrwa kot i vann manze take away, kot dimoun i kapab aste manze pandan lazournen. Menm si i annan plizyer diferan landrwa pour aste manze, bokou dimoun i dir ki i mank landrwa pour asize pour manze. Midi anvil, soley i for, e dimoun pe rod en landrwa pour asize pour manze. Anvil i en landrwa avek plizyer biznes kot i vann manze take away. Dimoun ki travay anvil i annan en gran seleksyon pour swazir kot zot oule aste zot manze, me laplipar sa bann take away i napa en landrwa pour zot kliyan asize pour manze. Landrwa i en pe limite, selman lo bann pti park, parey lo playground, ouswa kot Marine Charter, ou konnen, ou asize, ou pran en pti ler fre. I manke, but then who's the responsibility? Government, I don't know, pa met tou lo gouvernman, vreman, selman, like, would be nice, vreman. So, nou en pei touristik, so we need to think, pa zis Seselwa, vreman, touris ki vin Sesel, ki vin aste take away, vreman, bann pti landrwa en pti pe pli, so, would be nice, konmsi, ou santi ou pli alez, ou vin manze. Non, napa vreman, non. Bann pti restoran, ou war, me selman nou napa landrwa konmsi. Landrwa asize napa, fransman. Parey nou asiz kot Italyen. Selman napa landrwa asize anvil pour manze. Me napa, napa. Bon, mersi, ou vin aste manze la, prezan ou sey asiz la. E zot landrwa, napa landrwa. Oh, there is no place. Probably the biggest problem in town. Mer lavil, David Andre, i eksplike ki zot in fini enstal plizyer ban anvil kot dimoun i kapab asize e zot pe travay pour amelyor sa sitiasyon. Nou travay etrwatman avek LWMA, Landscape Management, e zot ki provide normalman sa bann public benches ki ou war dan bann lespas. En keksoz ki nou'n fer an kolaborasyon avek LWMA, si ou vin kot biro mer lavil, i annan en parking area deryer kot Timolji la. Enn bann premye keksoz nou ti fer, nou ti met de trwa ban la. E devan mize osi, lo pavement, anfas avek lapos, i annan osi bann ban ki la, dispozisyon piblik. Selman, tout an dizan sa, i vre nou kapab met en pe plis. Plan pour nou annan plis ban, oubyen bann picnic tables, oubyen bann lespas pour dimoun asize, definitivman nou annan plan pour fer. Me selman, ou konnen tousala i vin avek en kou. LWMA, zot annan lezot priyorite osi, zot, kekfwa zot pa neseserman war sa i en priyorite toudswit. Nou anvi ki lavil i annan bann lespas ver kot tou dimoun i kapab asize, relax, pran en manze oubyen pran en pti drink, koze, etsetera. Donk, nou ti a kontan nou lavil i bokou pli friendly ki sa. I annan plan, i annan lespas pour met ankor plis, definitivman. I annan enn de landrwa anvil kot dimoun i kapab asize, me pa neseserman ki zot ganny servi. Sa se akoz i napa kouvertir e bokou fwa soley oubyen lapli i for pandan lazournen. Sa i fer li difisil pour bann dimoun ganny en landrwa apropriye pour dezennen apremidi. Mazorite sa bann ban ki nou'n trouve i obor semen e bokou dimoun i pa vwar li ideal pour manze. Msye Andre in osi fer sorti ki napa ase finansman pour lemoman pour met ban partou kot zot ti a kontan dapre sa plan ki zot annan. Alor, i pe lans lapel pour okenn dimoun oubyen biznes ki oule kontribye dan demars pour annan bann ban dan lespas piblik pour vin devan. Bi par deryer, i pour kree bann landrwa pli konvenab ki osi annan son verdir pour dimoun detann. En varyete portre e kanvas diferan groser lo Sesel i an egzibisyon dan Jane's Photo Gallery. Sa galeri in ouver lo Praslin resaman e i sitiye kot restoran Café des Arts, Côte d'Or. Apard bann portre, sa galeri i osi ofer lezot servis fotografi, tel pour bann koup ki pe marye lo diferan lans lo Praslin avek La Digue. Bann portre lans, laflor e lafonn dan lanatir, maryaz, parmi lezot, i bann portre ki an exhibit dan Jane's Photo Gallery ki bann envite pe admire. Jean John Vol i en zabitan Praslin e son lanmour pour fotografi in fer li posib pour finalman ouver son prop galeri apre 8 an leksperyans. Jean, antoure par son bann fanmir, zanmi e koleg travay pros, pandan en pti seremoni emosyonnel, ti rakont son parkour dan fotografi. En zour dan bann 5 er koumsa, mon krwar dan bann 4 er, 5 er, nou sorti travay dan bato. Byen fatige, nou de Jacquelin. Sanmenm sa ki ou war li la ozordi. Pe asize, pe koze apre travay kot Airtel lo bor semen. I aret de loto. Sa de loto ti plen kliyan. Dan milye semen, zot in debout la, mon pa konnen si zot pe dispit, ki zot pe fer. Apre preske en demi erdtan ki sa de loto in ale, nou, nou leve kot nou ete pour nou al se nou, parey labitid. Zis otomatikman mon lizye ti bat lo en kamera ater dan milye semen. 30 minit nou'n la, en loto pa'n pous lo sa, pa'n roul lo sa kamera. En pti kamera Sony, mens ater lo bor semen, en pti sak. Mon anmas sa pti sak, nou gete, nou war sa kamera ladan. Ler nou'n debout lo bor semen, nou'n sey fouraye, nou de Jacquelin, pour war figir sa bann kliyan, pour war kote zot pe reste, pour war, fransman, zot bann portre lo kamera pa idantifye nou nanryen. Prezan li i dir ek mwan, Jean, be ki nou pou fer ek sa kamera? Mon'n gard kamera ek mwan, mon'n rod en universal charger pli tar, en bon pe letan apre, ler nou pa ti ganny, nou pa'n zwenn kliyan. Be mon'n tir portre ek sa pti kamera, ek nou'n ale lo bato, pov dyab, tou lazournen nek mon pe anmenn kamera dan son figir, nek mon la ek li, Jacquelin debout, Jacquelin debout la, li pov dyab, i pa ni konnen ki pou fer, nek i sey debout menm, nek in la, mon premye mannken ki mon ti annan. Nou lo bato, nou de zournen, be lekel ki mon pou tir portre, mon tir portre li menm. Be nou'n ale koumsa ziska ler enn mon kouzin ti vini sorti Itali, ti anmenn en DSLR. Mon dir li vann mwan, i ti vann mwan sa kamera. Be from now on, mon'n ale ek tir portre, mon'n tir portre, mon'n tir portre. Jenny i osi en DJ kot Tapas Lounge Bar, ki osi form parti restoran Café des Arts, e avek bokou sipor propriyeter sa restoran, Robert Payet, rev Jean in vin vre. Mon pran li plis konman en zanmi. Me selman ozordi mon ganny sa loportinite pour mon remersi Jean, apard sa ki in fer la, mon al lo la en pti pe apre, me selman konmsi pandan tou sa letan, zanmen piblikman konmsi mon ganny sans remersi Jean pour tou sa edman ki in ed mwan pandan tou sa lannen. E zanmen abri in fail mwan. Pour ofisyelman ouver son galeri, son kat zanfan, ansanm avek son madanm, ti koup riban. Avan mon konmans tir portre, ler mon ti lekol, mon toultan anvi, mon ti toultan kontan delo sale. Mon ti toultan kontan delo sale. Be vreman mon'n travay dan delo sale. Mon'n fer en bon pe letan delo sale, me selman a en serten pwen, ler mon ti dir konmsi mon ti pran en desizyon, mon ti dir mon ava aret en kou dan delo sale, mon a get en kou ki annan from. Be lanmenm ler ki mon'n antre dan fotografi, lanmenm ler ki mon'n war fotografi, mon krwar i sa lot keksoz ki mon kapab pran konman apard ki DJ. So, akoz mwan mon'n toultan en dimoun ki kontan bizi. So, DJ, zis pour mwan asize lazournen, pa fer nanryen, zwe dan mizik aswar, pa tire. Jean in osi enform nou ki in ganny loportinite pour al ekspoz son travay Itali. Mon gran frer Steve in anvi mon partisip, in met mon kandidatir pour partisip dan levennman an Rom ki zot pe fer pour Sesel, kot zot le pibli Sesel an Rom en pe. E i annan en levennman ki zot in envit mwan an Septanm pour mwan anmenn mon bann travay, akoz zot in war en pe mon bann travay, zot in swiv. Ou konnen dimoun i swiv ou keksoz san ki ou realize. E ou pankor deside si ou pou ale akoz sa? Bon, mon pankor konnen, ou konnen akoz gallery en keksoz ki mon fek antre ladan. Mwan menm mon pa ti ekspekte dimoun pour apresye mon travay sa kantite. E mon pankor konnen ki mannyer mon pou fer sa step pour mon ariv laba, akoz finansyelman mon konnen i koute. E petet mon ava rod en pe sponsor, mon ava ganny plis dimoun ki ava ankouraz mwan, ki ava pous mwan. Petet i ava pli fasil, mon krwar. Ou konnen i en pti pe nouvo sa lenvitasyon mon fek gannyen. E petet avek letan mon ava pli konnen ki mannyer mon pou tackle li, ki kekfwa mon kapab pran mon partisipasyon. Jean, ansanm avek Msye Payet, ti prezant enn son travay avek Prezidan Kenya, Uhuru Kenyatta, ki'n vizit Praslin resaman. E sa Prezidan in dir ek mwan li menm li, konman in get sa portre, i dir ek mwan in war egzakteman kot li, kote i pe al met sa portre. E i dir ek mwan sak fwa i pou war sa portre, menm parey ek Prezidan Wavel osi, i annan enn dan son biro. I dir ek mwan sak fwa i antre dan son biro, i war sa portre, i mazin mwan isi Praslin. Pour mwan i en loner. Lakour, Vandredi pase, in sarz en zonm pour lofans kas lakaz e vole, tandi ki kat lezot dimoun in ganny sarze konman reseler. Sa zonm 32 an, sorti Bel Air, ki ti ganny arete swivan en ka kot bizou avek lekipman elektronik pour en valer plis ki 150 000 roupi ti ganny vole dan lakaz en konplenan Anse Noyau de semenn pase. Sa akize ki pa'n reisi pey en kosyon 50 000 roupi ki ti parmi en seri kondisyon pour son liberte provizwar, in ganny rimann prizon Montagne Posée e i pou repas ankour dan de semenn. Swivan lanket CID Perseverance, parmi sa kat reseler, trwa i swa propriyeter oubyen travay dan laboutik e zot in ganny large par lakour lo serten kondisyon. E ozordi bomaten, en garson 17 an ki reste Pointe Larue in ganny anmennen ankour e ganny rimann konman sispe pour lofans vol e andomaz propriyete. En lot garson 19 an ki ti pas ankour Vandredi pase, apre ki ti ganny arete son lavey Zedi konman sispe dan menm ka raporte arive Perseverance, kot fil ti ganny koupe e en scooter ganny vole. E lapolis pe rod en sispe ki'n atak enn son zofisye apre taye pandan travay lo semen pour deblok trafik Takamaka yer swar. An rezilta sa lensidan, sa zofisye ti resevwar dimal ase serye dan latet, kot i ti answit ganny transporte par lanbilans kot Sant Lasante Anse Royale pour swen medikal pli spesyalize. Minis pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, pou dan sesyon demann kestyon dan Lasanble Nasyonal demen. Lo progranm travay pour sa de zour ki vini, i osi annan en prozedlwa pour amann lalwa zidisyer, pou osi annan de mosyon. Mersi pour swiv bilten.